Gat information mɛ bä share tämɛ mɛ gaarä go̱r wä bia share ɛn gɔaa. Information mɛnɛ ɛmɛ pay jɛ jiɛn in tämɛ mɛ. Kä go̱r wä jɛn nɛnɛ mɛ bia share. Kuël wä ni nɛy ti yɔal ɛ ji̱ Ulaŋ. Gat kɔn tɛɛr kɛ ko̱r kä Ulaŋ information mɛnɛ wëë kä yɛ. Tekɛ gat da̱ŋ rɛw ti kak, gat da̱ŋ rɛw tɔ̱ni ca na cakɛ jiɛk kɛn. Ci Nyadiaŋ cakɛ jiɛk kɛn jiɛc kɛ dhɔr yɔal ɛ Galaciel. Cakɛ jiɛk kɛn lɛkɛ lɛ wäkɛ dhɔr yɔal ɛ Lony Dee Yuil. Dhɔr yɔal ɛ Lony Dee Yuil mi ŋa̱c jɛ kä jɛn dhɔr wäkɛ thi̱n thia̱a̱n ɛmɛ, ɛn thia̱a̱n ɛmɛ. Ɛn ruacɛ yɛ tämɛ information mä ca la̱t ŋä. Ca jiäk ɛ gaar te ci jiɛɛn cikɛ wä kak. Gaar tɔ̱ni ɛ gaar lɔkä. Displacement nan a la̱t lɔkä cikɛ lɛ ben, cikɛ ben jɔw yiër ŋa̱a̱dä. Kɛ tam nan in thiɔw mi camkɛ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kak. Wä ci wä kɛ kak kä kɛn kɛ rɛw. Ca na ca kɛ wä nɛn ɛ kɛn. Lakin ni gɔaa thi̱n cikɛ tɔ̱ɔ̱c kakä nɛn ɛ gatdä. La wä cikɛ tɔ̱ɔ̱c kakä nɛn ɛ kɛn ci Nyadiaŋ ni kɔn kul wäk. Lakin ca gaarɛ nɛn ɛ kɛn. Maybe ba yɔt kɛ kɛn mä te communication kɛl yɛ ba lat yɛ kɛn ɣöö na kɛn wi̱i̱nɛ. But ca bɛ lat kɛn. Gat kɛl kɛ ci ri jiɛ network. Kä guamä ni dhämä kä. Cɛ wä lat, cɛ lat kɔn ɣöö na cakɛ nɛn kɛn. Kä jiɛc kɛ. Aŋän naŋ kɛ reinforcement kɛn. No̱o̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tekä Ulaŋ. So yɛn gaarɛ Ulaŋ mi wiaa jɛ wä jɛ information mɛnɛ. Kiɛ cia jɛ ku jɛ. Go̱o̱r bia rɔ duŋ rial kɛn ɛn gɔaa. Na kɛn ben bä kä yɛ. Ca reinforcement a naŋ kä mi yɔal i̱ Galaciel, yi wä dhɔr yɔal i̱ Lony Dee Yuil. Dhɔr mɔnɛ mä tiak na thi̱n. Bia kɛ inform ɛn ɣöö tɛn nɛy ta̱a̱ benɛ. Kä mi thiec na thi̱n, bia ta̱a̱dɛ kui̱cä, ta̱a̱ mi nan bia lät ni jɛ. Ɛ jɛn ni nan in go̱o̱r ɣöö bä la̱t yɛn ɔ gaar ŋän. Sometimes thiŋɛ news ti ŋuan ti la latdɛ, lakin mi tɛk mä ca lat ŋä. Kä kär ni cup kä nɛy ti kɔn in tin go̱o̱r kɛ wä ba lat kɛn yɛ tam nan te nath wur yal ɛ Dɛn Tuaŋ. Nath tam tekɛ Nyandɔw. Nath tam tekɛ wur yal ɛ Gɔk Kui̱ Ruac. Mä kär ni cup kä kɛ, mä ca lat ŋä, bä lat. Lakin in details, bia kɛ wä jɛ kä nɛy tɔ̱nä. Ɛnɛ. Ɛn tämɛ lat ni ɣöö ca wee naath kɛnɛ wi̱i̱ni jɛy kɛ kä mi yal i̱ Galaciel. Wäkɛ dhɔr yal i̱ Lony Dee Yuil. So wan mɔnɛ, ɛŋäni bia ta̱a̱dɛ bia ku guic gaarɛ. Yɛn gaar dhɔr yal Ulaŋ kɔn nɛy ti luɔ̱ny kɛ kä yɛ.